Silayang tingah angin pe lun mat bajaro si beneng punca petuah gasih kalih long sampo beli hai ado talingka-lingka lemah bak mata jarum bak jaro lun mat mesiga kena job ija kadang harapan hanle meganto beli taputo saiful antara ide bineh blang berujuk pulo kedeh mesaho di pelam rimba baru lun kisah jino ba ado bek berangka ho tapegah cinta pacut lun pegah balam rampo Tingacot uro bek takun asa Bekaturi lun panglima saga bek bang Saiful Drok coba-coba Amerika di lun jak-jawo di luar nanggro citka biasa soal padumpeng cok nyopat ado asai bek gayo tak cok kegata baru Medan tajak merantau kalau tak bago tak pegah haba tajak juk haba sakit lam aso katajak petau bungong long pula si bungong mancang kan bungong panjo beletan bago tak pegah haba kalau ku pegah bek ka pekasyo kedih blang pulo lain kamita kata bang Saiful bek ta melumpo tingah cat uro bek en bola bek ta tiak kawe nyepanu talo pikir si pluh gemenya ta teka soal yang kefun kali lun tampo kali hai ada bak lingka-lingka sok ai kedua jino hai ada tapi di odro bek kenang nuga sok ai ke pangkai sok ai penuo bek hirin ado nyan ka biasa na lampuh coklat ngan lampuh kiro timang ke sago agen lun mita so ai tata nyeng tan salah ado nyan haba putro lage biasa so ai lam hati hana meganto menan hai ado lun pegah nyata pegat parang nepilih buso pegat kumudo bek kae nuga nepike-pike bek langkah siga gata di bago bantamat teka nepike-pike bek langkah siga gata di bago bantamat teka Amanyum tika tabu ia malo jawab lam rampo jino kateka bacut nasailap awai ngendudo 12 jaro lage biasa tapa joranu gapu bajaro talak si gemangat merasa
menyenakurung awai ngenduda ne maklum kedra saiful antara di kota gedung nasimpang etren kampung Bang Saiful di Panten kota Taci bihaba bak muli langsung Musa awai pun ugayo teka Taci bihaba bak muli langsung Musa awai pun ugayo teka sila yang tingah angin pe Lunmat bajaro si beneng punca Petuah gasih kaluh long sampo Belihai ado talingka-lingka Lemah bak mata